Hola. Aquí viendo el ganado. Escuchen. Dice que así es como llaman a su mamá. Ahí. Se reconocen. Están esperando bebé. Hola, precioso. Aquí se ven unos bebés. Mira, se está preñada. Mira, aquí se ven unos bebés. Me encantan. Ay, chiquito, chiquito. Precioso. Y esta está esperando bebé. ¡Qué hermosura! ¡Qué chulada! Vienen a tomar agua. Por acá, otra niña. Y están esperando bebé. Muchas. Y muchos bebés también. Escuchen. Qué hermosa es la vida de campo. Hola. Hola. Están tomando agua, como ven, y está otra vez esperando bebé. Hola, hola, preciosidades. De aquí están tomando agua.